pantau lai, calon-calon pambantu kito akan tibo, Ma. Ah, tu baa tu, Pa? Papa akan mengkoleksi pambantu-pambantu awak tu, Ma. Koleksi baa dek Papa ko, menyeleksi. Oh, iyo. Ah, oh, baiklah, Papa. Pokoknyo Papa harus mancari pambantu bebet jo bobotnyo nan bakarajo tu. Taat jo agamo, tahu jo sopan santun. Jan sampai Papa mambaok pambantu nan pamaleh, lai jaleh dek Papa tu. Tanang sajolah, Mama. Papa tahu kasadonyo. Assalamualaikum. Ah, sia lo tu? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Masuak, masuaklah. Pintu ndak bakunci. Ha, ko apak ko, ha. Sasuai parjanjian kito baduo kapatang, Pak, ambo alah mambawakan pambantu duo urang untuak apak. Silakan apak piliah ma nan ka apak pakai. Oh, mokasih banyak, Budoik. Dek karano rumah ko banyak tamu-tamu urang lua, urang asiang atau urang barat, mako dari itu, ambo akan mamiliah salah satu dari kalian untuak mangarati bahaso Inggris. Oh. Kalau masalah itu, tanang sajolah, Apak. Silakan Apak tes. Oke, oke. Kito mulai dari nan padusi. What is your name? My name is Mala, sir. Oh, bagus. Good, good. Full name? My full name Mala Petaka. Oke, oke, oke. You, what is your name? Apo kecek tu? Eh, alah. Namo kau? Oh. Susan, Pak. Susan, good, good, good. What is full name? Tu, ah, ndak tahu. Eh, buek malu sajo. Namo panjang, namo panjang. Oh, namo panjang. Susanto, Pak. Iyo, Pak. Ah, oke, oke. No format. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. How old are you? 17. Oh. Masih imut-imut, Pak. 17. Good, good. How old are you? Itu dah tahu, capek lah. Umua kau, umua kau. Oh, umua. Iyo. 11 o'clock. Oh, 11 o'clock? Oke, oke, oke. Ambo raso alah cukuik. Kini apak tanyo, baa caro mangasuah bayi kalau nyo sadang manangih? Mungkin jo caro banyanyi? Kalau jo nyanyi, nyanyi apo yang ka dipakai? Jo dendang lah nyo, Pak. Bisa dilakukan saketek? Ah, cubo lu yo, Pak. Cubo, cubo, cubo. Laloklah nak eh, laloklah sayang. Oi, piciangkan mato, usah manangih nak eh. Onde, suko Pak tu. Kau, Jek? Samo, Pak. Samo baa? Mano tadi lo? Dak lo buliah samo-samo. Harus yang lain. Eh, lagu apo, Cak? Lagu sembarang se lah, pokok lagu kau. Sembarang se. Yo. Capek saketek. Ho, ho, ya, ho, ya, ho, ya, bongkar. Ho, ho, ya, ho, ya, ho, ya, bongkar. Baa bacampaan? Langsuang ka tampek tidua, Pak. Langsuang ka tampek tidua? Iyo. Oh, iyo, iyo. Ah, jak, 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 jak. Iyo, Pak, ya. Baiklah, kini kami alah tahu sia nan berhak manjadi pembantu di rumah kami. Nan berhak manjadi pembantu di rumah kami adalah Budoik! Batua ambo nan jadi pambantu, Pak. Karano wajah Budoik tu wajah pambantu.